Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Kinintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Martes, kakailan, 27 apo ti mabilang, iti bulan ti Hunyo 2023, dumanon na rin ka na kayo, ti programa Damdamag ni Berto. Dito kat manipo dito ENR Online. Dito ako di pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kadwate di Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy dasarmi man na po dito damag nga muming pakasiknan tayo. Amin nga sa kapada ken dito iket manginformar kadatay amin apo gagayim ken kaamsat. Okay? Digiti damdamag apo nga ingkam danon ka na kayo iti dito nga aldaw sa may sa punto sa nga pulo kito pata nga bilyon a pisos gigiyem ken nga kaabsat nga utang ti pagilya na Pilipinas na pirmaanen kakabsat ken gigiyem di ba nakadadon ti utang te kunada di anak ni Pinoy adan utang na kakabsat ken gigiyem no adadakkel nga utang amuyo kadi nga adda ti maysa nga nangaba ka po iti sweepstakes gigiyem ken kabsat nga nangyawi dapo ti 35 million pesos nga jackpot manipod dati apo iti 325 million nga mabalin ko nga abaken na gagiyem nagswerte dito nga tattao kakabsat ken gigiyem aktibidad apo diti Bulkan Mayon gigiyem kakabsat mas nangat nga to apo ti seismic activity ground ken deformation nga na-record diti Bulkan Mayon kakabsat ken gagiyem okay diti sabsabalin tupay apo nga damag diri sumagmamano apo nga senador nga pampanawagan nga sardingan daan kuman ti intriga seknan apo iti Senate leadership when nadidiri mo rin nga kasla da kudeta apo iti Senado tapno makasukatan ni apo Zubiri kas Senate President gagiyem ken kamsat panangawat ti pagilian na Pilipinas kariti refugees manipod Afghanistan masapol nga maibasar iti agar-ari nga linteg ditoy pagilian tayo nga Pilipinas gigiyem ken kamsat dati issue ti nurse ni Senador Jinggoy Estrada kunana masapol nga umununa nga maiemplyo dagitay nurse gigiyem ken kamsat nga dagitoy ket baro nga nakapasa iti board exam kakabsat ken gigiyem Ken padaanan nyo apo madamdama makain naman teto apo ti maysa nga sociologist manipod apo ijay Mariano Marcos State University ijay Batak City ni Mr. Herdy Humol sekna na po kadati nagbalin pa lang itay kalabes nga rakurak ni Senator Gatchalian ti chairman ti Senate basic chairman ti Committee on Basic Education ijay Senado sekna na apo dati kaadu ti lingwahe tayo nga dati ket patyen na nga tubeng apo kadati mother tongue language program ti Department of Education amuyo nakadado digiti may pupustat ta di tutor po sa apo diwenig ti edukasyon dapat imo na rakurak ni Gatchalian nga adu digiti saan nga pasado gagiyem ken kabsat nga mapan iti nangat nga nga grado nga dito ket maysa karigitay problema dito met pasama ka po di Russia dimistansya ni US President Joe Biden kadetoy rebellion nga narami daw po ti Wagner Group iri pagilian nga Russia digitoy ken sabsabali pa ay tampok pariti maysa nga oras nga panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad, imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem, Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae, custom ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. Siguradong walang dinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Okay, tuloy po ti programa tayo, Damdamag ni Berto, dan sa nga pulo itin na minutos pasado, alas 12. Dan iti linya tayo po ni Mr. Herdy Umol, manibod ti MMSU, manisang sociology, gagiyem sociologist, gagiyem kakamsata. Pagsasaritaan tayo, dito nagbali na rakura kita kalabes, ni Senator Wingat Chalian, gagiyem kakamsata, nga dito kaadua po ti lengguwahe kano, iti kabukbugudan tayo nga pagilian ng Pilipinas, may isa ka dito tubeng, po ka dito mother tongue language program, tibiyang ti Department of Education. Siguro na makatulong or anya ti agbali na po nga reaksyon di ti makamo iti bineg ti edukasyon. So napili tayo ni Mr. Herdy Umol kas sa nga ili tayo iti deto nga aldaw. Sir, thank you very much. Iti pa ay mga gundaway iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Mr. Umol, sir. Good afternoon, Sir Robert, all the listeners of your program. And maragsakanak nga maiburay ko manen dagiti opinion ko kaditi programa, sir. Okay. So, anat makita yo, kaditi panirigan ti chairman ti Committee on Basic Education ni Senado ni Apo Senador Gatchalian seknan iti mother tongue language program ti DepEd. Apo Umol kasi kunana diti kaaduunay ti lengguwahe tayo diti pagilya na Pilipinas may sa diti kaditi tubeng tapno agbalegi ti nasa programa. Any comment? Apo Umol. Agpasumet ngamin, Sir Robert, gabuta nakatado iti lengguwahe tayo, hamet mabalin nga mai-adapt wenno mai-package iti amin nga elementary schools, iti programa da iti mother tongue tapno maikan iti proper education dagiti ubing. Nung amin mother tongue ko ram, Sir Robert, mamati, dagiti educators, nga nangipatungpal dito, nga nung mausar iti, imo na nga pagsasaom, nalaklakakanto nga, makaadal iti, dado mga lengguwahe, kas kuma iti Tagalog, Filipino, ken English. Ken nalalaing tupay, iti panagawat mo, iti science and math. Siguro ti problema, Sir Robert, dagiti study nga na may anda kas pagadigan ko madjay Japan pagada nalalaing da iti science kaputa inusal da pay lang iti Nihongo iti panagisuro kadakwada iti elementary ang diyan ngamin may sa amin lang iti lengguwahe da mainly Japanese ngam ito'y nakatado kas pagadigan Sir Robert ita ko AP Santos Elementary School nga adda estudyante da nga kameng iti Muslim community. Okay. No kung ti imo na nga pagsasauda ket DJ pagsasauda ijay Mindanao idi tapos imakardasad toy ano nga ti mausar DJ pagsasauda jay Maranao wenno Ilocano. Syempre babaling nga damet kaya nga dua wenno tallo. So Ilocano mapersada nga Ilocano. Dito ilang art Ilocanon, Sir Robert, problematic kan. Gapot adupay ti kamkamali, dagiti textbook, hampay nga sanay nga agisuro, dagiti teachers, kasanupay no ado. Iti isaganaan da nga lengguwahe, tapno may patungpal, iti mother tongue based. Iti bagbagalain ni Senator Gatchalian, Sir Robert, 12 years kami nan iti naglabas, a dozen years, manipod, iti na-implement dito. Ngem ti epekto met kadagiti examination the teams nga makunkuna no dito ikat international dito yung assessment Sir Robert tapno maamuan iti aptitude kinalain dagiti estudyante iti naduma-duma nga pagilyan iti math and science bimma ba iti score tayo iti math and science Sir Robert ket may isang mabaling nga kitang tayo nga rason, apay nga bimma ba, wala ni Senator Gatchalian, kat baka dahito haang nga nasayaat nga panaka-implementar, iti mother tongue based. Hang against ni Senator Gatchalian kadito, iti ko na lang, mabaling nga haan tayo talaga nga nakasagana. Kaya 12 years na tinapasamak, haampay nga nasayaat, iti panaka-implementar dagitoy. So, iti kung kunana. May sa goal, no, apay nga the mother tongue based.
multilingual education, ano, MTBMLE, Sir Robert. Ket tapno kano hanga matay dagiti lengguwahe. Gapot ano haang maad-adal, hanga mususar for academic purposes, baka matay dagiti nga lengguwahe. Ket adun ti natay languages can dialects, Sir Robert. Okay. Ngem adamit pa siguro do mga pamuspusan tapno hanga matay dagitoy ken hanga dijay maisuro da iti science ken math iti aming nga lengguwahe. Nuhan tayo nakasagana. No Ilocano lang yan, nagado pa iti mistakes kada iti textbooks, hampay amo isuro dagiti do mga teachers. Ket major language ti Ilocano, Sir Robert, kasano pa dagiti lengguwahe nga manmano iti capable talagang agisuro. So the example nga na may andas parigan jay Cebu, jay Davao, adu nga klase gayam iti Bisaya. So kasano no DJ eskwela ket natipon-tipon da estudyante. 60% ket daytoy nga version iti Bisaya. Iti susarenda 40% sa balimet nga Bisaya. Anong nga iti surutan? 60% kapot da di pa mayawan DJ 40%. So ti komputadora sa Robert. So maya talaga nga adalan tayo. Anak di talaga ti epekto na dito MTBMLE. Napinta sa iti gandat da iti. Napinta sa iti objectives na. Ngem, no talaga nga bimabamet iti literacy tayo. No bimabamet iti performance tayo iti math and science. Mabaling nga kitan tayo no anya iti masapol ng ornos, Sir Robert. Okay. Okay, imun unang imiti dito, dati manan na imun nga sa Rakurak ni Senator Gatchalian nga from elementary adda kiti saan nga ready nga mapan iti mas nangat nyato nga tukad iti pagadalan. So konektado ka di nga ta dito kadiji nga panirigan ni Senator Gatchalian gaputa saan unay nga agbalegi ti mother tongue ang mausar ka sa pangisuro di ti rason nya adda kita saan niya makasurot or saan niya kwalipikado nga mai-promote Apo Yumol. Mabalin, Sir Robert, kasi apay nga handa nakasurot, apay nga handa nakasagana, handa ka di launay naawatan dagiti lessons, gabot iti lang bahay nga nausar, kat handa komportable. Ano nga tayo iti rason dagito adumat ka di iti mabaling nga babalawen, di quality iti teachers, quality iti textbooks, ken facilities, ken pati pa yan, dagiti estudyante, dagiti adalan. Mabaling nga naayaman da, puro games, social media ti bubrayan da. Ngem, may isa talaga nga factor da ito yung lengguwahe. Adbitarek, Sir Robert, hindi na-implementar ti MTBMLE, may isa kadagiti naragsakan talaga. Gabot kaya tayo nga lalo pa nga pumigsa, lalo pa nga mapabatnang ti lengguwahe tayo nga Ilocano. Ngem gayam na say ati pa naka-implementar na, kaya't maapektaran met iti readiness iti estudyante sa Robert. Ken, aga-apa pa din, pati dagiti Ilocano groups idin, no anya iti ustong ortografiya, anat ustong grammar, iso nga, idin ang ragrugi dito pati Ilocano writers, medyo adda pa nagsasinupyat da. So, as somebody from the academe, nga taga dito tayo MSU sa Robert, no? Kunami, no, da kay iti college, masapol, haamin nga trabaho nga isuro ti basic. Masapol, nakasagana kan, nga sobrang iti kolehyo, napapigsamon iti language, science, and math competencies mo. No? Ngem, madlaw mi, kasla talagang ada pa nagkurang na sa Robert. Kan mabalin ureda kayo, may kumparayo met, no kasano iti kalidad met, dagiti estudyante, iti panawenyo. Masabot siguro, ada talaga intervention nga mga ko na sa Robert. Tapno, ngumato pa iti performance dagiti estudyante. Okay. Okay. Yung mother tongue maususar dito from kinder up to grade 3. So meaning to say pagka nag-shift na nag-grade 4 na yung pupil or estudyante, Mr. Yumol,
para mawawala na sila kasi handay na agusar ti mother tongue, nasa Filipino, nasa English na, parang mapukaw, DJ ano da, pan nakaawat da, or talaga nga nakurang ti translation from the mother tongue to Tagalog or English. Ganun po ba, Mr. Yumol? At ngamin makon ko ng L1, L2. L1 bala di mother tongue. So, gauge 1 to 3 mais ti panagisurda Ilocano no isu iti mother tongue mo Sir Robert. Tapos no ag-shift iti L2, L3, English ken Tagalog. Masapol ti expectation nalalaing danton nga makasursuro iti dadto mga lengguwahe. Okay. So kunada no nalaing ka iti mother tongue, nalalaing ka tumet nga makasursuro iti other languages, foreign languages, ket mausar mo dito iti science ken math. Tatan, dito yung arte kitain tayo, nun smooth met lang iti transition. Mother tongue, ken dagitoy duma pa nga lengguwahe. Ngayon, Sir Robert, ma-mention ko lang, dito English ken Filipino, haanmet nga alien, when haanmet nga strange kadagito ubing. Kaputa kadakwada, bibuya iti YouTube, ada iti social media, kat dagito iti masusar, no? So adu pa dagito Inglesero nga ububing itan because of YouTube. Filipino, dito may language iti national television, bibuya dagito shows. So to avoid confusion lang about the language, dito iti masapul O'Brien School. Ngem no sa Sudan na masapol ka di nga i-chapter tayo iti own language hamet ka di. Kapot masapol talaga nakaramot tayo iti kultura ken identity tayo. Kas Ilocano ken dagiti daduma pay nga ethnicities. Ngem no ti question ket mabaling ka di nga ikatan ti MTBMLE, why not? Depende no ano ti mapasamang iti evaluation. And then we will find other means. Agsarap tayo iti daduma pa nga wagas, tapno mai-promote tayo lahat tayo iti mother tongue. Ilocano, Bisaya, Bicolano, etc. Okay. So kayo tiyo sa wen na panawenen tapnon ti kasta makita no kasanot kina epektibo dati nga programa o no rumbeng lepasenen isardengen then mangkitat sa bali nga solusyon. Ganun po ba yung ano nasa inyo Apo Yumol? Yes, Sir Robert. Among namin 5 years implementation, mabaling ka nga ag-impact evaluation. Kada 12 years yan. So dapat talaga makita no ano ti epekto na tapno nomadi di balbaliban tayon Sir Robert. Okay. What about handi kung consider nga may isa nga faktor iti medyo poor nga output digiti ubing digiti volume di kaaduda ka digiti classrooms together with the facilities the way digiti mestra nga mangisuro Apo Yumol. Alag tatipan amin dagi jayan Sir Robert, but there are research instruments tapno maadal no ada talaga epekto na iti lengguwahe. Adu dagiti factors ngem ada mabalin nga suki-suken tapno maamano nakatulong wenno naka disadvantage pay dagiti MTBMLE. Okay, so kay sa wen 5 years is enough. Dapat nga masaliksiken no ana nga talaga ti kurang. Kasi parang hanga nagbalegi dito nga programa Apo Herdy. 5 years mabalin ka gin pag-evaluation and Sir Robert ket dati ket nasurok na sa pulong atawen 12 years so mabalin talaga. Okay. Makitain tayo no nagbalegi dati mother tongue based multilingual education. Okay, sir. Okay. Okay, maraming salamat Mr. Yumol. Na dapat kita kahit yung nga hanggo pa nadamag tapno adadape nga malawlawagan dagiti tao iti dating nga issue, especially dagiti parents nga papaadal. Go ahead, sir. Go ahead. Kahit ko lang ibaga Sir Robert, no? Lalo dagiti agbasbasa iti public schools. Kaya tayo that we have love for country, nga adda pa nagayat tayo iti bukod tayo nga kultura, iso nga
we should embrace these initiatives. Ngem, adula tamet dagiti daduma pay nga wagas tapno maipromote iti bukod tayo nga lengguwahe kan kultura. Mabalimet nga extracurricular, mabalin nga ag-join da kadagiti organizations kan clubs, dagiti grupo nga mga tagkadakwada iti tsansa nga ma-enhance pay iti panagsauda iti mother tongue. So, no anyaman iti epekto, iti nga impact evaluation handa agdanag dapat adupay iti mabaling nga wagas so that we can show our love for country and our culture. Kasi barigan ko iti programa, Sir Robert, we use Ilocano, uri awan tayo iti classroom, ket ususaran tayo dahil iti bukod tayo nga lengguwahe para iti intellectual discourse. So may sa dahito yung wagas tapnuhang nga matay iti lengguwahe. So thank you, Sir Robert, and to all your listeners na imbag na pangal daw tayo. Amin. Maraming salamat, Mr. Herdy Umol. So DJ Apo, after 12 years nga implementation na po ti mother tongue, dapat ma-evaluaten. Ngimno siya kamanggit kita, gapot at dati kas DJ Apo nga rimwar, nga panirigan, ti chairman ti Committee on Basic Education di Senado ni Apo Senator Gatchalian, rumbing lang siguro na po nga talaga nga nga evaluate dan ketno talaga nga awan ti ngimno adapi makita da nga solusyon to continue this process or program gagigin kamsat nga mas agbalin nga epektibo ken mas maipaawat ka dagiti ubing tapnon adadapi nga maingat mai-upgrade apo ti kalidad ti edukasyon apeket din niya saan hanga diti CCMM lata makitam lang arud nga madin makitam lang arud nga awan ti napintas nga pagbanaganan go pailaeng gagihim kamsat saan dapat digiti apo aglalo ka dagitoy nga adun digiti competition adun digiti examinations nga nakipartisiparan digiti Filipino students, Filipino pupils, gigigim kamsat nga talaga nga mangipakita bagsak na bagsak po yung edukasyon sa Pilipinas. Gigigim kay kamsat. Iso nga agringgora po digiti agtuturay nga kasken ni Senator Gatchalian gabut adda digiti resulta nga mangipakita apo di lang panagbasa na po ket rumrumor ka digiti nayuswaten na po nga panagpabasa nga umad adulat ta digiti saan nga makabasa ket no saan na makabasa, meaning to say, kasano nga rod nga masurutan na, DJ leksyon, gigigim ka kamsat, when no, yad adal, sarsaritain, DJ mestra, na makabasa, dandani pa di makasurat, DJ lanaganan, gigigim ka kamsat, kasi, para kanyak, no, saan mo nga maawatan, DJ basbasaem, meaning to say, uray verbal, saan mo met nga maawatan. Kakabsat kay gigim. So, para kay ni Mr. Herdy Umol, dapat siguro ma-evaluate na po dito yung mother tongue program, tapos di kasta, maisapulan ti solusyon, no makita nga napaay, awan ti mabaling, kasi nalpasin di 12 years nga pa naka-implementar na. Ngayon ka, para kanya, text ko nakaruden na, siguro talaga nga na-fail, napaay, dati nga programa, nga iti pamati tayo, idi ununa na nga ma-implementar, makatulog dati tapno mas maipromote ti kalidad ti edukasyon, ken alisto apo ti pan nakaawat digitay agad-adal. Ngem gaputad da digitay kakastoy nga rumrumar, nga saan nga basta-basta digitay mangiparparwar, chairman dati apo ti Committee on Basic Education, Senator Gatchalian, EJ Senado, nga maghibaga nga tubeng or saan nga napintas gapu kadoy kaado apo ti lengguwahe nga maususar iti pagilya na Pilipinas. Dili lang sample ni apo di ko mabisayas ada 40% nga kasi di pagsasauna then 60% nagtitipon da ani nga ti usar remedjay alangan met sa gaysain ni Master Eda nga isuro iti kasjay nga lengguwahe or isina na di 40% then pag tinipunan na di 60% tapno i-lecture na ida iti kasjay nga lengguwahe but gagiyem kamsat nga uray pay siguro even the teacher itself medyo na mo kabisado di may sapay nga lengguwahe nga mausar gagiyem ken kabsat di ba so para kada tayo apo siya kumanamo kadi kapanunutan ni Mr. Herdy Umol
Kitain na po tibiyang ti Department of Education, evaluate dan na no nagbalaigi when no saan, tano saan, isa pulan dati sa bali nga solusyon nga dati ket mas efektibo tapno maiangat pay apo digiti Pilipino nga agad-adal. Okay, kasangwanan digit sa bali pa hindi pagsasaritaan, tupik ko sayo apo, agyaman tay ka digit sumaganad. Thank you very much Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo ti Baguio, kaya tiyo ako agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo, manipod plano, mapanakaplano, agingga nga malpas ti kahit pasnak dire na pasdek. Agserbiya si Pupudno, TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, coming up ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman ti Ripugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, dito syudad ti Lawag, daan kada iti nalalaing nga aircon technicians, tapno di kasta ornusenda, ti problema ti aircon ti lugan nyo. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, dito Barangay 16, Bacare, Ilocos Norte. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, manipo na po di Barcelona, Pagilian nga Espanya. Agyaman tayo kay Mr. Guillermo Agustin, manipo di Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Waianae, Hawaii. Pagyamanan tayo da Mr. Danny Agustin kay ni Mrs. Sofia Agustin, manipo di Toronto, Canada. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Adan na palabas po, 30 siyam minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Kakailan. Dito manarimana po ti pangaldaw na. Happy lunch time. Kaabsat kayong gagiyim. Idikalman, ada diti nakita ka nga aktibidad da po dita Paway, Ilocos Norte. Babayan di panang idaulo apo di ti apong agtuturay, especially kini apo Honorable Efren Valdez coming apo ti konseho ti iling Paway nga in reiterate da kadagitay tricycle drivers ti tricycle code nga naputar apo dita ili ti Paway. Amo yun da duma agbalbalin nga DJ imahen tayo ket perdi iti may nga ili kasla ko maadda may nga turista napansadya naglugan ti tricycle overcharging meten gagiyem kayong kabsat wenno saan reckless hanga napintas ti driving na
hanga napintas ti panakisarsarita na, hanga napintas ti arwat na, gagigim kay kabsat, nangangamoy-amoy, apo, so ada di kita maputar, aside apo ka di traffic rules, gagigim kay kabsat, kenta talagang existing yan apo nga linteg, nga saan narumbing aramidan di kita for hire vehicles, to include tricycles, gagigim kay kabsat, ada pa'y tricycle code, nga na putar di Tapaway, Ilocos Norte. Malagip ko itay, nagtawag akin ni Apo Valdez, kay numantay kuma, gagiyim kay kabsat, ngem saan natin nga may kanti tsansa, or gundaway, gabuta, di kita kumikum na. Naiparwar ko dito, yun nalagip ko, kalpasan na po nga dati House Bill number 837, when no Magna Carta of Tricycle Drivers and Operators, nga madarimaan na po nga, when no naidasaren, ijay akin baba nga balay pagpandayan din ti Kongreso, when no ti House of Representatives, gagiyem kay kamsat. Impayan importansya, ti may nga diputado ni Quezon City Representative Patrick Michael Vargas, ti tricycle driver and operators protection ken adda digiti benepisyo nga daytoy ket mayalubog wenno maipaay kas proteksyon da apo iti panagserbida ken kastamet den iti salon atda. Nakaipalaon iti House Bill number 8357 wenno Magna Carta of Tricycle Drivers and Operators nga in pila ni Vargas, segon ken ni Vargas dagiti tricycles ket nagtalined da po nga behikulo ti publiko, may isa ka digitay common nga transportasyon wenno behikulo gigiyem kay kabsat ken saan lang nga deta agbalbalin na po nga pagsapulan ti adu nga Pilipino, base apo iti LTFRB wenno ti LTO Land Transportation Office, LTFRB kadire for hire nga jeepney buses gigiyem kabsat base ti LTO. Kasi ada record ti LTO. Kasi pagka for hire yung motor mo, agsukat di plate na from yellow to from green to yellow plate. No green private, pagka yellow plate for hire gigigim ka ansat. So adda haan niya gapot at mangted apo ti prangkesam tapno makapag-operar ka di bisididad. Di pakaibilangam nga lugar, munisipyo wenno syudad, ket ti sanggun yang bayan or sanggun yang panlungsod, addalat tapo record ti biang ti Land Transportation Office gapot ay sudar ti mangisyo kada di panagbaliw apo di plate number mo from green to yellow. Base ti record ti LTO, itay tawen 2022, sumurok may 1.5 milyon nga piso, may 1.5 milyon na digitay nakarehistro nga tricycles dito pagilyan nga Pilipinas. Target tinasaong gakat gagiyem ken kamsat nga mapagbalin nga organisado ti sektor ken agbalin nga simple gagiyem ken kamsat ti panakaisyo ti motorized tricycle operator permit wenno MTOP gagiyem ken kamsat iman mandarpay tinasaong nga gakat ti panakay patakder ti one-stop shop iti kada lokal nga gobyerno tapnon daytoy iti mangi one iti transaksyon digiti tricycle drivers ken operators. Nakasaad iti nasaong nga gakat nga digiti tricycle maibilang ti tricycle sectors nga agbalin nga miyembro ti Social Security System, Philippine Health Insurance Corporation ken maadaan da pa iti life accident insurance ken legal assistance. Ayun gagiyem ken kamsat medyo deto may kanda po dapat adanda ti Social Security SSS, may enroll ti PhilHealth, gigiyem ken maadanda pa ti life accident insurance, pakirmanan ti legal assistance. No kitain te dito ang mga ag reklamo di tricycle drivers kakabsat ken gigiyem to include operators apaya no pagkontribusyon ni dati SSS siyempre yung employers rule iti SSS at dati certain amount coming from the boss, coming from the employer gagiyem kamsat then adamit aggapo ken ni employee nga contribution.
ket ti problema iti agdama, gagayim ken kabsat, gapu iti saan nga given, saan nga steady, nga presyo apo, dagiti produkto a petrolyo, apektado di inaldaw-aldaw nga kita digiti adda iti biyang ti transportasyon to include tricycle. Tatangal daw na implementar ti more than 1 peso nga adjustment apo ti diesel met kit dia no tricycle di pagsasaritaan ket mostly gasoline kadwa haan pa kidi purely gasoline ti maususar kaditi motorsiklo nga ususarenda samo ikan ida ti kasta nga nga alagaden malaksid no isulder ti gobyerno ida kakabsat king gigiyem ngimjak mamati nga kabalinan ti gobyerno ida from that 1.5 nga tricycles gigiyem kabsat base apo iti record ti Land Transportation Office kasapunan ti dakkel nga pundo pagka PhilHealth yung PhilHealth may mga sponsors diyan ada mabalin nida po nga enroll babayan na po kadiri sponsors to include gobyerno no kas pagarigan kaya po di malagi pa po nga nagbalin pa nga issue dito ada digitay political indigence kunada nga ikandida ti PhilHealth cards isudat mang-enroll para iti panagmiyembro da iti PhilHealth gigiyem kay kabsat sunukit kita dito amangan ta imbes nga maragsakan digiti tricycle drivers gigiyem ngenjak jak agriro mai-require da pa yun nga danti SSS digiti tricycle driver sa bagay no kita digiti self-employed no makabalinan da gagayem kay kabsat apay ket din kadagiti sa tricycle drivers ngenti ayan na nga pagdaksan apektado apo digitoy nga tricycle drivers kadeti saan apo nga steady nga presyo apo digiti produkto a petrolyo gagayem kay kamsat no maaprubaran kumaapo diti maysa nga lungalong ti maysa nga grupo digiti drivers Jack Mariro piston or anya gagayem kay kamsat ada didi pa suggestion da nga once nga nagkuti apo ni presyo ti gasolina gagayem kay kamsat automatic meten nga agkuti ti singirda iti biyang ti publiko wenno iti riding public gagayem kay kamsat depende no mano apo ti pakakwentaan DJ additional nga mai pagninaan ti presyo DJ gasolina wenno digiti produkto a petrolyo so with tricycle no mapaboran deta babaen na po kaditi nga babaen na po kaditi nga lungalong ti maysa nga transport groups mabalin met siguro nga ilungalong di tricycle drivers iti biyang ti lokal a gobyerno especially ti pagpandayan liteg sangunyang panlungsod wenno sangunyang bayan nga maadaptar ti kasjay nga sistema no nagkuti ti presyo ti produkto a petrolyo manipo di pump station ni gasoline station gagayem kay kabsat agkuti metten di paplete ada ti kasjay nga lungalong gagayem kay kabsat nga minapo nukit kita entayo not to go against wenno saan kung ibagbaga nga jak paboran digiti riding public ngem tikit kita entemet dito DJ pagbiyagan digiti drivers kitain nyo nagkuti ni presyo ti gasolina ni produkto a petrolyo tata mauray tinumanunto pay abulan or manungal daw agfile ti petisyon diti asosasyon digiti drivers mapanjay LTFRB gagayem kay kabsat numanunto nga bulan nagsublinto man ni presyo napasamak netan diti Luwag City gagayem kay kabsat nagpetisyon ti tricycle ngem hindi mamadadal haan pay lang asa nagsublimet ten ti presyo ti gasolina kunada so di jay ti atyuda ket no mano nga bulan mano nga aldaw nga kasjay apo ti kangato di presyo ti gasolina kasjay met ti kaadu ti aldaw nga kurang di take home di mayawid da nga kubransa wenno napasadaan na hayranda gagayem ken kabsat di ba so nga no siya pabura kiti kasjay tapno may kanmet importansya apo dagiti adday di transport sector in line with this apo nga deti Magna Carta for tricycle drivers and operators tapno met agbaling maibgo kumbiyen na kayo maibagay kayo or kwalipikado kayo kadagiti nga benepisyo kakabsat nga deti biyang ti panagpasada iti tricycle ket agbalin tayo met nga disiplinado tay kun natayo da kayo apo ket parupa kayo
ti biyang ti lugar wenno ili nga ayan nyo gaputa dakay ti umununa nga makihalubilo kadagitay sang ili wenno ganggan na et nga umay iti lugaryo. Di ba? Okay, agsublita ito apo kalpasan di kiti adupay nga palagip dasar teto di sa balipay nga damdamag agyaman tayo kadagiti sumaganad. Thank you very much po Gadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street ti Ciudad Tiluag likodan ti Kapitolyo Provincial. Adanda po kanina kakalaing nga aircon technician, stop norlusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. No darikrik na inyo ti Baguio, kaya't yung ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor ababagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi nga si pupudno TMT Construction Company. Iti na inkalintigan na presyo babaen kaniya Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin dito Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much, Mr. Danny Agustin and Mrs. Sofia Agustin. Manipo na po dito Toronto, Canada. Agyaman tayo ken ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain, ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy.
Pinoy, ada pinabati 5 minutos kasangwanan ti oras yung alauna, kakailan na nag-imapela po sumagmano senador nga may sardingen ti surumurumar nga intriga, seknan iti mabali na pan nakasukat ti liderato ti Senado, gagiyem kay Kabsat, no Senate leadership no kunateo, deta ket ni Senate President Juan Miguel Zubiri. No makita tayo apo nga madlaw tayo tunggal agreses ti sesyon ket adda digiti rumwar nga alingaw-ngaw nga agsukat ti liderato ti Senado, gagiyem ken Kabsat nga dimet nga rudpulos rumwar no sa dinno ti gapuan digiti kakastoy apo nga intriga wenno rumrumwar nga report seknan iti mabali na pan nakasukat ni Zubiri ka Senate President. Nagbuses ni Senator Amy Marcos nga awan tinakadanon keng kuana nga anyaman nga issue wenno mapagsasaritaan iti biyang ti senador may panggep iti panakakudeta iti aking ngato nga balay pagpandayan linteg wenno Senado. Inpetengked di Marcos nga may sardeng kuman digiti kastoy nga intriga wenno ti co-plot iti Senate ken Senate President Juan Miguel Zubiri ngamin ket adu digiti trabaho ti aking ngato nga balay pagpandayan linteg nga rumbeng apo nga maasikaso. Naglikudan pa da Senator Nancy Binay ti rimwar nga damag nga J Senado kagindan ti apela nga saandan nga entertainen when it kan importansya ti kakastoy nga intriga gapu ta saan nga makatulong iti biyang ti Senado ken ti pagilya na Pilipinas. Ti may bagbaga wenno ti may bagalaeng ni Binay ket wenno ti naibagalaeng ni Senator Nancy Binay naragsakda ken digitoy ket sumursurot da ti agdama nga liderato nga isudang agpampanday linteg ket husto nga maipaayda ti trust and confidence ken ni Senate President Zubiri. Imununan nga adda digiti senador nga naglikudan da ti may bagbang nga chismis nga masungatan ti liderato ti Senado ken may bilang ditoy da Senator Jinggoy Estrada nga mabani nga naipadamag nga mangsukat ken ni Zubiri ka Senate President. Ayun, gagiyem Kabsat. Even the lower house, di ba? Malagiti apo dito nagbalin nga rakurak ni Diputado Barzaga, idi adda saan niya napipintas nga balikas nga rumrumar apo tibiyang ni Apo Vice President Zara Duterte ken Education Secretary against ni Apo Congressman Romualdez, Martin Romualdez, gigi kamsa ti House Speaker. Kuna ni Barzaga nga dayawin na ni Romualdez, gaputa saan na nga patpatulan digiti kakasjay. Pukin may isa, amo yun kita entayo saan nga napintas nga digiti kakasjay nga rumar, kakabsat king gigiyem gaputa teko na ni Apo Senador Amy Marcos adu digiti trabaho da nga mabali na maapektaran na no adada nga ikikandat is for importansya digiti kakasjay apo especially ti panagsukat ti liderato. Ta magudwa gagiyem ken kabsat no kwa digitay bilang da ada mapanjay bangir ada agtalin ed DJ gagiyem ken kabsat so nga imbes nga may kanda importansya apo digitay rumbeng aramiden da especially adu digitay nagadung investigation in aid of legislation ita lower ken upper house gagiyem ken kabsat sabo pala ikanti kasjay aket adadan nga mawarwarada adadan nga di da makapagtutugbok nga mabali na po nga dito ket agbalin na po nga ti agbalin nga ti biktima ito'y digitay gakat nga amutayo nga makatulong kadigiti amin nga umili gagiyem ken kamsat digitay bendeta ko na panagbibinales gagiyem ken kamsat no kas pagarigan adda ti maarami da po nga kasjay wenno panagsukat-sukat ti liderato apo iti biyang digiti adda iti pagpandayan linteg ti House of Representatives ken ti Senate. Okay, mabantay di balasyo tao gagiyem ken kamsat. Inlalod ni US President Joe Biden nga awan ti panakainaig ti Estados Unidos ken ti North Atlantic Treaty Organization wenno NATO idi pa nang papigsa wenno panangaramid ti addang ti Wagner Group Wagner Group mercenaryan si J. Russia.
Kinunada nga tinawagan na kinuna ni Biden nga tinawagan natin sumagmano kaalyado na nga nasyon na sumagmano oras kalpasan ti insidente di Russia kapag tutulag amin digito nga leader digiti sabani nga nasyon na wenno kaalyado ti Amerika nga ikanda ti paglawlawagan nga saan da nga karaman iti anyaman nga riribok nga pinarnuay ti nasaong grupo inpetengket di nga ni Biden nga saan da nga wenno saan na makibibiyang ti Estados Unidos ti anyaman nga mapaspasamak iti gobyerno ti sabali nasyon. Ayun so DJ Apo nagbali na po nga takder ti US President Joe Biden in line na po kaditi rebellion nga maararami na po AJ Russia babaen ti Wagner Group mercenaries gigiyem kay kamsat mercenaries po nagpanawagan meta po digiti sumagmano opisyal even ti United Nations nga agbaling kuma nga nakalma po digiti umili ijay Russia to include Filipino community. We have more than 11,000 Pinoys in Russia. Dapat po digiti adjay mismo nga Moscow gagiyem kay kamsat nga isuda binalakada na po ti gobyerno tayo nga saan da nga agiparparwar kaditi anyaman na kubento seknan apo ti gobyerno ijay Russia gagiyem kay kamsat North Atlantic Treaty Organization awang kanumet ti panakainaig na amuyo ka di nga ti pending membership ti Ukraine gagiyem kamsat iti North Atlantic Treaty Organization ti maysa karili makitkita nga rason no apay nga rinaot ti Russia ti Ukraine nga dati apo nga dati nga karaman iti Soviet Union ti Ukraine dati apo nga nasyon under Soviet Union Soviet Union Russia gigiyem ken kamsat ngem immal sa detoy idi mawara po ti Soviet Union itatan adati plano da nga makipagkameng iti North Atlantic Treaty Organization or NATO kakabsat ken gigiyem nga deti apo saan nga kayat nga mapasamak nga ni Russian President Vladimir Putin amo ni Vladimir Putin may isang I think indawlan na po ti KGB Enigma deti pinaka intelligence ti Russia gagiyem ken kabsat ni Russian President Vladimir Putin so nga nalaing nga basta-basta nga klase apo ti leader ni Putin especially apo iti giyera di apo tinangrugyan ti parang raot ti Russia iti biyang ti Ukraine di pending nga makipagkameng ti North Atlantic Treaty Organization siguro ti pamati ni Putin no kamingen ni Ukraine iti North Atlantic Treaty Organization or NATO gigiyem ken kabsata kasla kaalyadon na totally attached iti biyang ti US amutemeten no natrelasyon na po ti Estados Unidos ken ti Russia gagiyem ken kabsat sudata nga dati mapaspasamak apo nga dati rebellion babaen iti panagklas ti Wagner Group mercenaries inlawlawagan ni Joe Biden ti Amerika pakiramanan ti North Atlantic Treaty Organization nga awan ti panakainaig da seknan apo iti mapaspasamak iti pagilyan a Russia agkarkararag ti apo saan nga dumigdig detoy gagiyem ken kabsat ket adu apo digiti kadaraan nga Pilipino ejay pagilyan a Russia. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras to itidating aldaw para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dati po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes papagayam. Agyaman kam, tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket
agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam, idanon mi, tinabara kablaw mi kada kayo, tinagsa kamalim ti Martes. 27 di mabilang iti bulan ti Hunyo 2023. May danon man yung kada kayo, babenti NR Online, ti programa Tinapalabas. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno yung tayo tuloy ngay basa, dito yung surat. Nga na kay palaunan, tinapalabas si Biyag Kinayat ni pagayam tayo Lerma. Kasangwanan yan tayo tuloy yung kitipan na kaibasa dahil surat ni Lerma, agyaman tayo karig sumaganad. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo,
Agserbi ka na kayo si pupudno ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano aging gana nga malpas na iti kayo patak diri pasdek iti na kalintigan na presyo. TMT Construction Company, kukwa imatmatunan ni Honorable Pastor Telvin Tapawan nga kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much ni Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan da kanidag kakalaing nga aircon technicians tap nornosen dat aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio ket yun ang pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much Mr. Danny Agustin and Mrs. Sofia Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Onopre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmerga Sinaw, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Ken ni Mr. Danny Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, manipod iti Toronto, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tapon kas na mapreventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no Mang Robert, aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko ng Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi-pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Keto barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Din papagayam, hindi tuloy, ti panakaibasa dito surat, nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Lerma.
labas ti oras. Wenno aldaw Manong Robert. Kaasi ti Dios nagbalina kon niya. Gamay wenno nasanay ako niti trabaho mi. Saanen nga nas kinapaisurusuro ak kariti aramidek. Kapsat ko. Banag nga nakaragsakak unay. Nagtultuloy met tinagbalin nga nasinged. Wenno kinasinged ti tunggal may sakada kami kani Manong Sani. Nga kadagidi nagundaway ket saan laengen nga agawis nga mapanagmerienda. No sumangpet iti bigat adda digiti ited na kanyak. No saan amakan, sabsabong, tsokolate, ken sabsabali pay. Kastantumen manen no agawid iti malem. Ngamin ket isuna ti para aldaw ket sabali ti para rabii. Adan tumanen ti bati na. Ngem kakaasi aklae nga mangilimlimbeng wenno mangilimlimit kadiri kakadwa. Gaputa, jak kayat nga. Adda ti masauda kanya, Manong Robert. When kabsat ko, nagtultuloy dita kinasingit. Ti maysa ngen maysa kada kami, ken ni Manong Sani. Iti maysa nga aldaw ti Biyernes. Panangan ni di wenno liplipas midi nga nangan. Agtugtugawak nga ginina na wenno te kunada nga agpalpa Manong Robert. Idi umasirig ni Manong Sani kanya. Lerma, day off mo yung tunubigat san kani? Galing ket Sabado tineted nga day off mo. Day off ko men. Ay, when Manong? Okay ka di. Kinita na ti aglawlaw mi no adda ti makangge iti susumbat na kanya. Mabalin ka di nga. Awisen ka nga. Agsangot nga mga rabii. Kapasan na kit agawit kanton. Agawit aktumit din. Alam Manong. Mga no dati makakita ka data. Mga no maidanon dito iti asawa. Sigurado nga ti lugar ang papanantakit. Awan di kiti makamamukan niya, kinawan di makamamukin ka. Tapno ti kastakit, napalgid ta. Diyak kumakayat Manong angin. Sige, basta no, malpas tanto naman. E di papananta panganan. Agawit tanto wen. Wen, apikit din niya saan. Kaya't ko lang amin nga, makasango ka. Amom, nakaragragsakak. Sabali ti marit nakaragsak. No kadwa ka. Ori tila nga panta pa nagmerienda kasi di ka pag meriendaan ket nakaragragsak ako. Sige Manong. Ngem saan ka nga tutpadlo ka di ka kadwata ha? Wen, umunakan tulatan. Ket urayin nakto iti may kadwa kanto. Manipo dito'y pagtrabawan ta. Kinuna nakabsat ket ditan nga pinanawan na kon iti nagtugawak ka. Nang lukat manen ti hardware nga pagpapayan ni. Ngem kaslapan panunutek latta digiti nakasasasamit nga balikas ni Manong Sani. Aglalo ti panangibagana nga naidumduma kanu ti ragsak na. No, kadwanak. Pinanpanunot ko nga isusiguro nga adu digiti papay na kanyak a regalo. Naglalo ka digiti makan. Ngamin ket naragsak nga kadwanak. Ngem sinalsaludsud ko iti bagik. Adda nga ta sa bali arit na kanyak. Kinon ko nak Manong Robert. Ngamin kabsat ko admitirekkeng ka. Awan pa'y iti kapadasak. Ni may sa alalaki kit awan pa'y iti nakirelasyonan. Awan pa'y iti nagrayo kanya. Ngamin iti adda akit ipagtengan mi kang kanayon nga adda akit uneg. Sa aklarumwarno dalusak ti lawlaw ti balay ni. Saan ka maki as asosasyon ka iti kapatadak gabo ti sitwasyon mi nga nakukurapay. Nakalalagip launay kanyak de di pan nakapabain ko kari di dua agagayem ko. Nga inkarit ka sumurot ak kadakwada nga mga nagbuya ti sinay ti syudad. Ngem jak nakapan gaputawan iti kwarta. Day din ti rason nga inlasin ko ti bagik kada iti kapatada. Aging nga nakastreka kiti deti nga trabaho.
Nupay kasta Manong Robert nagtalineed nga sa ludsud kanya. Noan niya nga talaga ti karirik na ni Manong Sani kanya. Mumalemen kabsat ko, ket ditoy nga pampanunuti kon titulag ni Manong Sani nga oray isuna iti may kadwa kanto. No makarwarak to ni ti trabaho, kapot agawid ka, ket day off ko iti kabigatan na. Kasla kayat ko iti agbabawi, ngem, no mapanunot ko ti kinaimbag, kinasaya at ken adun nga nairegregalo wenno na ipapaay na kanya. Kasla, mabainak met nga ket. Ken, panpanunutek ti bimbalikas na nga sa bali nga ragsak ti mariknana no siyakit kadwana. Deamon, pagbigiyaklatan ni Manong Sani, kuna namit nga natalgid ti lugar a papanan mi. Kinuna, mangrugin ti panagi dulin mi kadagi ti ka-display nga tagilako, Manong Robert. Panay ti isem ni Manong Sani kanya, ket subsubadak met iti isem wenno is makmet. Agingga nga nalpas mi aminen, mangrikepen ti hardware nga pagpapaayan mi. Inala kon ti bag ko ket nagpakadaak iti kahera mi, ti inani li kabsat ko. O sige, into no Sunday sa paem ti sumreka, kinunana. Yes ma'am, thank you. Mapana kon ma'am. Okay, ganad ka. Kinunana ket intarengteng kon tinagna. Inamang ko nga rod ti may kadwa kursada Manong Robert. Nga dito'y ti pangurayak ken ni Manong Sani, gaputa deta ti tulag mi. Nga nabayag nga naguray Manong. Mapasungada kon ni Manong Sani. Talaga nga nakatatay ti arwat na. Sinukatan nan ti uniforme na ka security guard. Nakapantalon iti na fit nga maong. Ken kastamit ten naka t-shirt iti puraw. Nga bagayan ti rubber shoes na apuraw. Ken naurnos ti buok na. Naubi nga talaga tilangana. Nakaisisem nga sumungad, kaya di makadanon iti ayan ko, agyamanak ti inuray nak. Agyamanak tapit gamit laing ti awis ko. Apikit din niya saan, nakasisaya at kakanyak Manong. Di lang mabalin saan ako naawawagan iti Manong. Bagamlatan niya, winibilang mulatan niya kasla kapatada nak. Saan niya tanga nakababain, naglalo no dati iti trabaho. No dati iti trabaho, mabalimit lata nga Manong ko ng kanyak ng nudududwatan ng agsansango. Orit saan ako nang awagan ni ti Manong? Saan mitunay nga dayo ti baeta? 7 atawen. Nagkatawa akmet Manong Robert nga bulon na ti nang sagid iti takyag ko. Nga masansanin nga araramiden na kinudaduma ket kuddutin na ti takyag ko. Dito'y nga nang sada iti tricycle. Wenno nang payapay iti tricycle. Kaya di, makaumayan iti ayan mi ti tricycle, imo na akalimugan. Limugan meten ni Manong Sani nga isu iti akinroar. Baganan no sa dinno ti papanan mi. Amok deta nga lugar. May isa nga restaurant nga ayan digiti cubicles. Wenno, na kwarto-kwarto, kabsat ko. Tapno kanumas na taltalged ti papanan mi. Bayat nga agtartaray ti tricycle. Jak na puutan Manong Robert. Nga, iniggaman ni Manong Sani digiti dakulap ko. Kayat ko idi nga akalen ngem, jakam mo no apay nga kaslad na mangigawid kanya. Ket bayat nga pitpitan na dagiti dakulap ko, mariknak nga umirirot ti panang pitpit na kabsat ko. Jaki di maawatan ti riknak, kasla kayat ko unay ti araramiden ni Manong Sani, isu nga,
nakipinnet petak meten iti dakulap Manong Robert. Nakadanon kami tinasao nga restaurant. Inpannak iti kasusulyan nga cubicle wenno nakubong nga addaan ti lamisaan ken tugaw. Medyo nakudrep ti silaw gaputa inbilin na iti nang sabat ka na kami nga security guard nga saan na nga isaksaksak tinaranya ga silaw wenno i-switch on Manong Robert. Inurure mi nga impan da imay da impan ti ayan di iti pagpilyan iti makan. Agingga nga imay ti may nga babae. O, dito ti pagpilihan nyo, sir. Ma'am. Inyawat ti babae ti may isa nga kopya, kit inawat bet ni Manong Sani ti may isa a kopya. O, anya ti kayat mo. Amom, specialty da dito ti crispy pata ken bulalo. Kayat mo kadi? Sige. No, anya ti kayat mo isulatan. Sa anak met nga naruam kadi ti nangangato ti klase ni amakan. Manayang kanyak di iti makan iti kabukbukodan tayo a lugar. Kaya pagilian tayo a Pilipinas. Ading ikan na kami ti bulalo, ken may sa crispy pata. Ken mangket kan tubay ti may sa nga pinakbet ken rice. Mano nga rice ken ka, lerma. Oso kanya akong ti may sa. Kana kami latan ti talo nga rice. Tapno ada ti pagalaan mi no kas pagarigan maimasan mi ti mangan. Sige sir. Kinunanakit timmanawen. Idi makalikod ti waitress Manong Robert, binagkat ni Manong Sani ti tugaw na, ket inyabay na kanya. Ket dita nga, pinetpetan namanen, dagiti dakulap ko, wenno ti dakulap ko, kabsat ko. Dino anya ti aramidek ngem nagbalikasak iti kastoy manong ano sabanin ti panunutin ka kadata amangan makadanon iti asawan ket umay nakririyan iti trabaho awan ti pagdanaga saan makadanon iti paano deto amon ka dino anya ti kayata sa uwen ti parang pet-pet ko iti dakulap mo. Iti pailangan iti unik ti tricycle. Anya ngamin manong. Apay ngamin nga. Pinagpitan ti dakulat ko. Sipod pa nakakita ti talerma. Iti laksin nga dan itasawa. Ay ayatin talerma. I love you. Kaslad pakpakaasi nga buses ni Sani Manong Robert. No apay-apay nga jakidi magawidan tirikna. When kabsat. Edi may balikas na ti balikas nga ayaten na ken I love you. Kaslamit la agrag utoy riknak. Kasla agrag uak itiragsak kabsat ko. Nga dito'y nga sinubadak ti panakipinnet peti ti dakulap. Nupay jak maawatan no apay nga aramide kiti kastoy. Madamdama pa'y Manong Robert yas asidegen ni Sani, tirupa na itirupa. Kaya di pagapaman, nagdinesen di kiti bibig mi, kabsat ko. Rinakos na ni Manong Sani ket ditan, nga nakairot ti panangnutnut na kariti bibig ko. Jak amoy di ti aramidek ngem kaslad darit na nga jak magawidan, iti day di agundaway. Agingga Manong ko nga, jak na igawi den ti bagik, ket subsubadakon, tinabara nga agek ni Sani kadagiti bibig ko. Kalpasan tinapaot nga, panagdinnes dagiti bibig mi, wenno panaginnagek. Nagbalikas ni Sani ket kastoy ti sinaona. Agyamanap. Agyamanap ti inawat na. Agyamanap ti inawat mo ti.
Rik na tikas kanya. Talaga nga, nabalo din tirik na ka. Agayata ko unay ken kanya nga. Jak makatimek. Jak amuno anya ti sungbat ko. Ken maburburtsaan na kitirik na. Tinapaw ta panagin nagekmi ken isani Manong Robert. Ket kas na nangitunda ti nagpaiduma aragsak kanya. Wenno gaputa bunga siguro, ti kinaagdadamok iti daydi nga aramid. Aging nga nagtimek manen ket ay ayatin nagkadili. Apay nga di naksumbatan. Apay nga padubos mo nga. Naging naagkang kakin, nakinagit ka kanya. Naawan tirik na. Jaklat na makasungbat ngem. Ginunggong na digiti imak. Pangasin. Adada nga nasakit kanyak no, napilitang kalaeng. Nagtime ka kit kastoy di balikas ko. Manong Ruben. Kinagpaisunan. Sikat ti kauna na lalaki nga nakaagay kanya. Sikat ti first kiss ko. Maibagak ka di nga awan tiriknak no. Nakiinagay kak mettenken ka. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si digiti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kasangwanan niya na ipan, nagitimakan niya order mi Manong Robert. Na ulit-ulit ipanagin nagik mi kenisane. Wen kabsat ko. Ediday di ka gundaway ket kayariga kon ti pabelo ti kingki. Nga, nasinjanen ket rumubruben gapo iti gaas nga masusok na kabsat ko. Adda pa yan di kiti gundaway nga ipilit ni Sani nga iseksek ti ima na iti barukot ko. Ket no daduma makapan.
Iti ayan, digiti dua aturo diti barukong ko. Nga kasla adadda nga mangitunda, iti gagar kinrigget, iti kaunigan tirigna. Ngem no dadduma ket maigawid ko manong ko. Ngem da po pwersa na tanisani ngem siya. Aging kakabsat nga saan laingin nga iti barukong. No di pa'y ket den iti nagbaytan digiti sakak ti papanan ti imana. Kabsat ko ditan, nga jakon mailadawan tinaydumduma arikna. Kasla guriguren tiriknak, iti gadi nga aramiden ni Sani. Siguro kinunak iti bagiket, detalyado, eksperto ni Sani gaputadaanin iti asawa. Ket no talaga nga agpagusuyak, sigurado nga maipaay na ti kalikagumak, when no tumnek aragsak, Manong Roberta. Alis to ti panagtulid digiti darikmat iti daydi agundaway, kabsat ko. Wen saanen nga natungpal ti tulag nga numalpas kami amangan, ket agawid ako ni ti balay ni. Kabsat jak na puputan ken jak na awatan ti riknak, no apay nga si muro ta kiti ayat ni Sani. Wen, agbalawa kidin gapud adda kami niti uneg, ti maysa analami isa kwarto, Manong Robert. Dito'y manong nagpapasen ni Sani kanyak. Ngaminta, edi pilitin na nga uksuben digiti pagananay ko. Igawgawid ko. Ngemjak ammo tatiriknak ket kasla kalikagom namet. Nga idasar ti pakabuklan ti kinababae wenno bagi. Iti daydi agundaway. Aging kakabsat nga nariknak laengen ni apgesken panaas. Sinereken ni Sani ti kinababae Manong Robert. Edi malpas ti panangikot ni Sani kanya kabsat ko mariknak ti utot. Nagsangitak. Kasla kayat ko ti agbabawi. Ngem no lagipek ti ragsak nga inpaay na kanya. Nupay, adda ka kabulon na nga apges. Jak masubadan, kabsat ko. Api nga naramid mo kanya ti kastoy. Nakita nga tamet. Sikatin mo na nga nang isukwa kiti kinababae. Apay nga si kapay nga dante asawa. Apay nga si kapay. Kinunak kabsat ket ditoy nga. Inbaot ba wenno. Insipat-sipat ko ti dakulap ko iti barukong na. Inarakop na ket kinunana. Ay ayatin ka unay. Ladingitek no apay nga jak na igawit ti bagi. No apay nga jak kinabalinan na pinapatay ti rimusi nga riknan. Ay ating kaunay lerma. Kinunanak at inarakop na. Gaputi awan umaspi nga ragsak nga nanggigak banendete nga balikas nga ay atin na. Inarakop ko met ni Sani. Ket kastoy digiti na ibagak. Pangasim. Awan ko mati makaamoy ti detoy. Pangasim. No anya ti agbali na bunga tinaramidan ta. Di na ko matarlikodan. Pangasim Sani. Ikarim ko makanyak na ita. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit din digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Naulit-ulit ti panangikot ni Sani Kanyak, Manong Robert. Naulit-ulit ti kakaladkad mi ti ragsak. Manipod sa dilangit, kapsat ko. Parbangon na iti maitulod na kiti balay, babaen iti narkilana at tricycle. Agalas dos nga tan iti parbangon. Nagtugtuga kiti ridaw ket ninanang timay ng lukat. Apay nga nagparbangon kan. Ada ngamin inatendaran mi nga birthday nang panagswitik ko iti inak nga di na mo nga sa bali ti kapuak. Kasta aya, kitapin nga palubos mo nga kastoy nga oras ti panagawid mo no imyang ka kumana. Iti ayan mo ta sa agawid kanto kumana mabigat. Saanin nang tadamot ti tricycle. Ni tatang, day ti uneg. Saan man nga iso ti may nangilukat iti ridaw ket dati no malaw di marabiya ka sumangpet ket iso. Unang nga rukit, agoy uyek. Saan niya nakapan nagtrabaho ni tidwa nga aldaw, Biyernes ken Sabado. Ta, agoy uyek. Apay met, diyakan mo, biglamit latan niya. Ag-agalin lati saan na nga pan nakaanges. Kasta ya, kasano nga ro din ti, mapan na pa nagtrabaho. Dua nga aldaw nga ro, nga saan na napan na ituloy ti patrabaho da. May pekit trabaho king ko anangin. Baga namin tama diti pagpagina. Kit anyang harot ti desisyon nyo. Mapan nyo kung maipakita ti doktora o ready na health center. Mapaminto ipakita na ano. Bigat mo ang dada. O sige. Mapangkan iti silid mo. Amo ti adin nga sumangpet ka iso nga naturog yan iti salas. Basta ayan. Mapangguman kitain ni tatang nga umunang
Kinunak, napanak kabsa ti kwarto da ken ni nanang ket nakaturog ti amak. Talaga nga makitam nga kasla marigatan nga umanges gaputa nakanganga tingiwat na ken nakadata detoy. Ken kasla agbagkabagkat ti barukong na. Naasya na kitilanga ti amak. Diyos ko, aping ang sakit ni tatang. Kinunak, sige, mapangkani ti kwarton. Sige nang, mapanak nga ruden ta. Maturog ak. Makaturog ak metten eh. Umarbangon eh. Sige ta, sa paek to ti agluto. Ta, tapnod na pamigat tayo ta, agsasango tayo mamet sa nga pamilya. Okay nang, mapanak nga ruden. Puputin yun ni tatang marigatan na talaga nga umanges. Kinunak ket pinanawa kunti inak, iti mismo asilidda ken ni tatang. Nayadda ko ni ti Katre nga pagiddaak Manong Robert. Nupay nakitak tila nga ti ama. Nga mas lamarigatan nga umanges. Adadda nga pukawen na dedi nga nakitak ken ni tatang. Gapoy ti lagip ko kada iti naramit mi ken ni Sani. Ti panagpapas na iti barukong ko. Ti panangay ayam na iti kinababait. Wen kapsat. Ti panang mulmulmul na kada iti duanga. Adday ti tuktok ti turod ti barukong ko. Ngay di baba na di ti bibig na ket ti mamay di kinababae. Ditan niya kasla alalawit ti angis ko. When Manong Robert makaisisimak nga agsubsubli ti baray ti bagik. Ket makunkuna. Eksperto na talaga ni Sani. Nakalalay. Ngem apay nga isupay. Siguro bunga dito iti kinasayaan na kanya. Ti kinaadong di kiti naipapay na kanya. Saan mitkit ding agbabawi nga naitalik ko ti kinababaik kenwana. Ang kasanong agbalin na da kami ket addaanin iti asawa. Data ti pinal ken jak may isapulan ti sungbat na asaludsod. Agingga nga naalap ti turuturuga Manong Robert. Kasama nang itultuloy tayo, dito surat, ni pagayam tayo lerma, agyaman tayo karit sumaganad. Thank you very much, iti TMT Construction Company nga masarakan, iti 48A, Kabungaan North, Lawag City. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo asipupudno, ti TMT Construction Company, manipud pa nakaplano, agingga nga malpas tiket, yung patakdere na pasdek. TMT Construction Company, kukwakin namat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda kadidag kakalaing nga aircon technicians, tapnon ornusen da ti perdi wenno problema ti aircon tilugan nyo, kukwakin ni matmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo iti bagiyo, ket yung ipakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan na Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ken ni Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Ken maraming salamat kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipod iti Toronto, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply.
Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nairot ti turog ko iti daydi nga rabi, Manong Robert. Siguro ket bunga dito iti kapsot wenno pannakapaksuy ko iti panagkanaig mi kenisane. Agingga nga napuutak laingen ti panagtugtugtog ken panangawawag ni nanang kanyak manipod iti ridaw ti silid nya pagturturuga. Lerma agriing kan. Nakasaganan ti pamigat tayo. Agur-orayen de kabsat mo ken nitatang mo iti lamisaan. En mulagat ko digiti matak talaga nga nalawagen ti aglawlaw. Siguro agalas 7 pasadon no di peket agalas 8 Manong Robert. Bimmangonak na panakasigo di sangot ti sarming. Sinagaysay ko ti bagik. Wenno sinagaysay ko ti buko ken sinirig ko ti bagik. Nakaisimak. Siguro deti nga pamagiti mangbalbalod ken isani. Kinunak itinakem ko ken inis-ismak ti bukod ko nga langa nga makikita kiti sarming. Agingga nga inulit ni nanang ti panangawag kanya ket sige na umayakon. Kinunak met. Simmarunot nga rod ken ni nanang ket dita nga nakasangon ti kabsat ko kastamet din ni tatang iti mismo nga lamisaan. Kumusta ka manang? Kinuna ni Jundi. Kastoy laeng. Tahang kumustan tiriknam. Kinuna ni nanang dirabi nga sumang petak nga agoy uyek ka kano. Uwag nga rod. Oh, kasla lumaplapsat kami tanak ko. Lumuklukmek ka kin arad dapay nga maan ninawan itan ti kinapudaw mo. Kasla kamit lamistisan. Kinuna na nga imisen. Siyempre tang jakmet maininitan. Ada kami lumitlat tayo iti uneg. Sige mangantayon. Naimas ti linuto ni nanang yun. Nagaduboy ti karne ti baboy. Nasapa nga sinada na dede agi sur-sur-sur ti karne. Sige. Ayun gayam tang. Anya nga tano mapangkayumet agpa-check up. Amangan ta da sa bali nga rikrik-nain nyo nga rason ti paraguy-uyak yung ako na ni nanang. Saan nga ita? Masapo lang nga agtitipon tayo meta sa nga pamilya. Naragsakak gaputad da ka anak ko. Kenuri ti kabsat mo nga ni Jundi, mailiw met keng ka.
Wen manang, kailiw ka met. Sige, madamdama. Mapantay ito gumatang iti lot 20 yung apansit nga ron. Ta isunto ti pangmalim, no pangal daw tayo na. Memet, ano pangmalim manang? Yamingkit, masapakan tumanin na agawid. Ito no Domingo. Sige, may isuti ko na. Sakto ni pa mang gumatang manang, kukwakton ti supli Kinunana sa imisem, Manong Robert. Sige ka di. Basta agan-anad ka mapangkay ti sentro gumatang. Nakais-isem ti amak bayat nga mangmangan ken uray ni nanang. Rinugyak met din tinangan ket sabali nga talaga tirag sa kamariknak. Gapot akadwak dagiti naganak kanyak ken ti kabsat ko. Ngem sabali met latati dumukdukir nga rikna ti pan nakalagip ko ken ni Sani, Manong Robert. Makais-isemak nga makalaglagip ken kuana aglalo digiti langana. Edi ar-aramiden mi ti saan ko mga rumbeng nga mapasamak kada kami. Natungpal nga rod ti pananggatang ni kabsat ko ang John D. ti pansit ket iso ti linuto mi. Iti pangmalim. Gimatak meten iti dua nga dadakkel nga soft drinks. Ket kasladag kasangay kada kami. Nakaragragsak Manong Robert. Iti parbangon ti Domingo kabsat ko pinaitulnugak ken ni tatang iti pagsadaan ti lugan tapno masapa ka makapan iti mismo nga trabaho. Nang ibati aktisan kabasit ken ni nana nga pagitsendana kinuray ni tatang. Inikak met ti kwarta na ti kabsat ko sa nga gasuta pisos. Napalalo nga yaman da kabsat. Kedi dita makasubli ak iti trabaho ka aldaw deta ti Domingo. Mas dawak manong ta iti nasapa nga panaglukat mi ti agtugaw iti kahero ket ni nili nga anak ti amo mi kabsat ko. Nang rugi nga rudmanen ti trabaho, agalas 9 nga tan ti bigat, isagsagana dan ti meriendami, idi mapasungadak ni nanang nga kaslamadan danagan. Sinabat ko ti inak, nanang apay, anya ti, pingin may kayo dito kaawit ko laing itay. Intaremi ti amami ti ospital. Iti makaawid nga, nang itulnog ken kay ti pagsadaam tinugan. Dimit din man yun makaangis. Deta kami ti kunak ken kuani di kalman niya mapanyo ko man ipa-check up. Anya nga rin din ti sitwasyon na naka-oxygen. Anya, grabe ka di unay ti sitwasyon na. Kinunak, aginggang ay masideg nili iti ayan mi. O, lerma, anya ti problema? Sir, iso na ti inak. Kasta o may nangarot ibaga nga, intareda ka nun ni tatang iti ospital. Anya nga minti sakit na. Kinunana nga kasla concern unay ni Lee iti naamuan na. Jak amo sir ta marigata na umangis. Kinuna ti inak. Ay kastaya. Anya ti desisyon mo lerma? Si kano? Mapangkay iti ospital. Kumuyog ka kinina nanang mo. Mabalin, sir? Mabalin nga mapaanak? Kitag merienda kayo pa ya. Agor ka tamang paalak ti merienda yung aginata. Sakay tumapan. Wensak ti makam mo. Ibagak to ni mami nga. Mapan mo kitain ti amam nga dito ospital. Nakaimimbag nga balikas ni Mr. Lee. Dito'y kabsat nga siput-siputan nakmet ni Sani iti day di agundaway. No kasta nga agtugma digiti matami ket umisem. Kasti dati agin imisem kami, Manong Robert. Edi malpas mi nga kanen, tinaipaay kada kami ang merienda ken ni nanang, nagpakadak nga rod ken ni Ling. Sir, mapangkuman lang nga rod sa rongkaran, ani tatang ko iti ospital. O sige, ori sa ang gandun nga sumrek. Ori agmalmalim kad sa jay. Ngim no kayat mo, o may kanto dito maturog met laeng, tawo met ipagturogam iti ospital. When no
may katubit na dito eh. O sige sir. Thank you sir Thank you. Kinunak. Nagturong kami nga ruden iti ospital nga ayan ti amak Manong Robert iti daydi agundaway. Ket dita nga nakitak nga naka-oxygen ni tatang kabsat ko. Madamdama pa'y imay ti doktor iti ayan mi kaninana. Naimbagtada kayon misis. Adan digiti reseta ti agas. Masapul lumagatang digiti jay kabuta. Masapul nan, may patumarin king kuana. Anya ka diti sakit ti asawa. Doktor. Balikas ti inak. Base ti panangkit kita kiti sitwasyon ken ti resulta digiti laboratory examination na adaan iti asma. Nakapsot ti barana. Anya, doktor. Wen, iso ti makita mi. Ori ti x-ray ket. Nailawlawagen ti technician. So nga, pag inanain nyo, saan nyo pagtrabahuin? Ken no bisyo na, lalo ti panagsigarilyo, pay sarding yun. Ori ti uminom ti arak ket may pawi. Okay, alam lang yung ti nurse station, ti hinaramit ko nga reseta, ta mapangkang gumatang ka ti agas ni Mr. Mo. Kinuna na sa pimanawin iti ayan mi. Kaslaawan pa'y puot ni tatang iti daydi agundaway, Manong Robert. Kinitanak ni nanang, anak ko, ada kwarta ka ang imamanganta saan nyo umanay, nga maigatang ka rin iti agas. Sigurado lakit di nga nangingina rin iti agas. Saan mo nga gatyatangin amin na? Makumpletong lakit di no manuti bilang da. Gudwa-gudwa yan. Alaim deto eh. Kinunak itinabati akwartak Manong Robert gaputa nang ibati akmet ka nakwada. Nga uray awanin ti mabati kanya. Total kitag sweldo aktumet manin. Inted ko nga rin tinabati akwartak nga sa nga 1,500 pisos kininana. Napanggimmatang iti agas. Pagpian na kabsat, nagatang nangem, saan nga nakumpleto? Wenno, ti kumasanga pulong nga agas ket 5 laeng ti kada maysa, wenno kada maysa nga brand tinagatang na. Banbantaya kidi ni tatang, idi agriing detoy, ket nakita na. Imisen, agawit tayo, mayat mentin ti bagay. Orayin tayo tibilin ti Dr. Tatang. Imay ninanang iti trabaho kit pinalubusan nakmet ti amok mo umay dito. Bantayan kayo pa'y daeng. Bantayan kayo ta pinalubusan nakmet ti amok mo ori saan nakasumrengit. No rumabinton mapanak tumit la maturog iti ayan ti trabaho. Sige. No isuti ko na mangin takkel ti kastit tayo diti anak ko. Diyak met tayo nga rod na alat eh. Hugpat nga aldaw, talon sa aldaw na sweldo kiti nagtrabaho ang. Imbe ang tabaonig to ni nanang mo, tababang makipakaasi ang nakardo ta, idedati, sweldo ko. Saan nyo pa kadanagan dito tang? Tinapatig kit agleng kayo. Mangirimedyo tayo ano, isuti ka sa pulan para iti pan nakaagas yun. Pasado alas 3 ti malem, Manong Robert. Wen kabsat ko. Idita, jak ni namnama nga umay, mangsarungkar ken ni tatang, nili nga anak ti amo mi, wen numay sa karigi ti amo. Napalalo nga bain ko, Manong Robert, gabuta, adu digiti pasyente. Iti, kwarto nga ayan ti amak, gaputa, iso nga rod ti pakaikarian mi. Saan mi nga kabalinan ti mangalay ti pribado a kwarto. Sir, apay met nga imay kayo. Apay, saan mo nga kayat lumayak? Mamit sir angin. Nakababain. Nakababain ti ward nga ayan ni tatang.
aduda nga pasyente. Sana ba alita naka-face mask na? Ket ko lang kami na makita ti sitwasyon ti amam. Ket syempre, agpapay ka kada kami. Ken, medyo inyarasaas na ti si Maruno abalikas na, Manong Robert. Special ka kanyak. Urayak la nagkintayeg iti balikas nili, nga ibaga na nga espesyalak ken pa na kabsat ko. Madamdama pa'y adan ni nanang nga, Lerma, ay sir, excuse adamanin reseta anak ko. Masapul ka no nga may inject iti amam, para kano da ito iti barana. Ada ka di lako da iti parmasya ti ospital na. Awan nga ro da nakuso nga magatang manin iti ruan. Jak makatimek iti day di agundaway, agingga nga nagtimek nili ket kasto iti balikas na. Agori kayo, problema yung ati may gatang iti deta nga agas. Wen sir, nanang, kinunak nga anawaek ti inak, ngem nakapagwenin Manong Robert. Inasot nili ti wallet na ket nangirwar ti 2,000 a pisos ket inted na kininanang. Oh, nana, mapamoy gatang. Tapno magatangin ket masapol ti pasyente deta. Kinunana, nagdardaras ti inak nga pimanaw nga maragragsakan ket mapanin gumatang iti agas, Manong Robert. Sir, thank you Thank you tintin mo ang kantidad. Saan ka nga madanagan? Kas ko nakitayin, special ka kanya. Ano nga special, sir? Maamam to. Kinunana, agner-nerbyusak manong ta panay ti panang perpereng nili kanyak iti day di agundaway. Ngem, agtultuloy met nga madandanaga na kiti sitwasyon ni tatang. Agingga nga simmang petti inak ket imet-imet nan ti agas. Isubsubli na idi ti supli ken ni li nga panagkitak ket may sa alimagasot ken duwa nga sagsasangagasos. Ngem saanen nga inawat nili. Saanen? Inayon yun dun di sa balimanin nga agas ken kasapulan nyo di ospital. Lerma, mabali na makasarita ka? Kinunana, uwen sir. Anya ka di sir? Mapantay ti ruar ti kwarto. Kinunana kanya. Kedi adda kami ti pasilyo Manong Robert ditoy nga kastoy ti balikas nili kanya. Mabalin niya rumarti di ospital ket agsarita tayo ti may nga panganan men no ori sa dinunatitan. Anya ka di pagsaritaan ta sir. Ada na patigi bagakin ka. Kinuna na Manong Robert. Sige sir, tagpakadakin ni nanang. Kinunak. Nagpakadakin ni nanang ay bagak nga da kano ibagaan likan niya. Di ka agbaybayagaan. Kinunana, uwen na, di ta kami metlaing ruwarti na ladan ti ospital. O sige. Nagkuyog kami ngarud ken nili ket nagdiretso kami ti parking area, Manong Robert. Edi kadami ti parking area, diniretso na ti kutsena ket inlukat na ti passenger side. Sige aglugang ka. Edi iuneg ko iti mismo a kotse, nasayop ko ti nakabangbanglo. Anyan niya nagbanglo ti kotse nga pagluganan mi kinili, Manong Robert. Ket hindi pa nagatras na kasla-akla. Kasladyak mailadawan ti riknak. Gapo tadamo kidi ti makalugan iti kasta ti ka pintas na nga lugan, Manong Robert. Papagayam santay nga may lipas nga may basa ti surat ni pagayam tayo Lerma. Ento no bigat, awisin kayo nga kadwak tumanen tapno sapulin tayo ti sungbat ti saludsod. Anya ti pagpinalan ti kuna nili nga espesyal ni Lerma kenkwana. Agayat ka di ti amo na kenkwana.
No agayat kas pagarigan, anyan tungarumit din ti banagen, ti relasyon da lerma, ken ti gwardya, anisane. Dito yan papagayam nga pumakada kami, dati ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalina ay nga malem ti Martes papagayam, agyaman kam tingay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungal sa patang umungar barungal silaw namnama. tayo. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.